Yo la famille, j'espère que vous allez bien et que vous avez de la forme. نتمنى تكونوا في صحة جيدة وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اليوم فيديو سبيسيال ان شاء الله غنوريكم فيها واحد الكاطو ان شاء الله اللي غادي يعجبكم هو ديال الكاطو ديال الريجيم ان شاء الله غادي يعجبكم بزاف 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 وصحي. دونك الا بغيتي تعرف المقادير بقى معايا خويا باش تعرف حتى الاخر. Et pour les gens qui parlent que en français, je vous ai mis la recette en description. Vous pouvez y aller la voir, Inch'Allah, et vous pouvez réaliser ce gâteau-là que je vais vous montrer. Mouhim, si vous voulez voir et regarder la réalisation de ce gâteau-là, regardez jusqu'à la fin pour que vous ne ratez rien du tout. Et pour la réalisation, il sert vraiment à rien du tout que je parle en français, car c'est facile vraiment de réaliser ce gâteau et de regarder. Il suffit juste de regarder la réalisation et vous pouvez le réaliser chez vous. Bon la famille, si vous voulez regarder cette vidéo là, vous la regardez entièrement jusqu'à la fin. Bon, on va aller réaliser ce gâteau là. Let's go. Bon la famille, عندي 200 grammes ديال la farine complète, lait d'amande, huile d'olive, la cannelle ou levure chimique, 3 œufs, sirop d'agave وعندي la maïzena حسب الخليط. من بعد ديك لي دو بوم فوالا اللي انا خديت دو بوم، تقدروا تاخذوا 2 à 3 بوم اللي قطعت على طرافي بحال هكا صغار ودرت عليهم لا فارين كومبليت بحال هكا كيف ما كتشوفوا بهاد الطريقه هذه. ابخي لا فامي كيف ما كتشوفوا درت عليهم لا فارين بحال هكا ومن بعد كنخليهم في هاد الاناء ديالهم، هاد الباك هذا كنخليهم فيه بحال هكا كيف ما كتشوفوا لا فامي. من بعد كناخذ لي 3 زو ديالي كنهرسهم في هاد الاناء هذا. Et avec mes 3 œufs la famille, on met 2 grandes cuillères de sirop d'agave. كيف ما غادي تشوفوا لا فامي غادي ندير 2 كويير 2 معالق كبار ديال السيرو داغاف ان شاء الله. فوالا لا فامي كيف ما تشوفوا دابا هانتوما هاد السيرو هذا راه كاين في لي سوبر مارشي تلقاوه، واخا غالي شي شويه مي راه صحي. وانا ملي ملقاش لو ميال كناخذ هذا في بلاصتو دونك هذا راه مزيان صحي. بون فوالا لا فامي ابخي بعد 2 معالق كبار ديال سيرو داغاف خصني نخلط الخليط ديالي مزيان. Après les 2 grandes cuillères de sirop d'agave, faut que je mélange bien comme il faut. Voilà, comme vous regardez la famille. لي حتى كيبقى يبان غير الصفر ديال البيض هكاك وما يبقاش يبان لو سيرو et le blanc d'œuf, jusqu'à qu'on voit plus le blanc d'œuf et le sirop d'agave la famille. Faut bien mélanger. Après avoir bien mélangé, faut garder ce mélange à part. نشدو هذاك الميلونج اللي درنا à part وناخدو la farine et la maïzena. On prend les deux, on les mélange avec la levure chimique comme vous allez voir la famille. Faut bien les mélanger avant de les mettre dans notre grand mélange. Voilà la famille, il suffit de mélanger avec la cuillère. Et voilà, juste après, comme je vous ai dit, je vais mettre la levure chimique et je vais la rajouter sur ce mélange là. Et voilà la famille, après avoir mélangé la farine complète et la maïzena et la levure, من بعد ما درنا la levure ou la farine complète ودرنا la maïzena, Inch'Allah, faut les rajouter sur le mélange des œufs et de sirop d'agave. Et il faut bien mélanger pour construire cette pâte de gâteau. Et voilà la famille, comme vous voyez, on va bien mélanger jusqu'à que vous allez avoir une pâte comme du pain. هانتوما الخوت في الاخير غادي تحصلوا على واحد لاباط بحال ديال الخبز، مي غادي تشوفوا ملي تزيدوا هاد لي داموند كون vous allez rajouter le lait d'amande vous allez obtenir une pâte onctueuse. غادي تشدوا واحد لاباط واعره وزوينه بزاف اللي غادي تجي رطبه. Et pour le dosage du lait d'amande, c'est 100 ml. Donc voilà, si vous n'avez pas le lait d'amande, vous pouvez le rajouter avec un yaourt. فوالا كيف ما قلت لكم الخوت لاباط هانتوما كيف ما شديتها. و بالنسبه للي داموند
100 مليلتر كافيه باش دير لكم لاباط زوينه. واللي ما عندوش لي داموند يقدر يدير في بلاصتو ان ياغورت دانون عادي ما فيهش سكر. هانتوما ابخي لي داموند درت زيت العود، درت 2 cuillères de huile d'olive. J'ai mis 2 cuillères de huile d'olive après le lait d'amande. Et maintenant comme vous voyez j'ai rajouté mes pommes. كيف ما كتشوفوا الخوت درت لي بوم ديالي باش نكمل لاباط ديالي ونديرها في لو مول ونديرها في لو فور ان شاء الله. Comme vous voyez la famille, j'ai mis de la cannelle aussi. Voilà, 2 cuillères, 2 petites cuillères, il suffit. Après, ceux qui aiment bien la cannelle, ils peuvent vraiment doser, y a pas de souci. درت 2 معالق صغار الخوت ديال لا كانيل، القرفة اللي هي القرفة فوالا. واللي عزيز عليه القرفة مزيان دونك يقدر يدير حتى 3 à 4 كويير، يا با دو سوسي، يا با بروبليم، ما كاين حتى شي مشكل الخوت. ومن بعد الخوت هانتوما كيف ما كتشوفوا ضروري خصنا نطيحوا في الطابله طرف تاع التفاح هكذاك، ما بانش ليا الصراحه ملي كنت كنفيلمي. المهم هانتوما دابا غادي ندير لاباط ديالي في لو مول. Voilà la famille, je vais mettre ma pâte dans ce moule là et le moule il reste de préférence, c'est à vous de choisir, pas de problème pour le moule. Bon من بعد غادي نديرها في الفور على درجة 150. ملي كتبقى لها هذيك 10 دقائق تقدروا تزيدوا هذيك 160 درجة ديال. Bon il faut préchauffer le four à 150 quand il reste les 10 minutes, les 10 dernières minutes, vous pouvez rajouter 160. Et voilà, المهم انا ملي كنطيبها الخوت راني كندخلها للفوغ et à chaque fois je regarde, je surveille, je reste en train de surveiller وكندير الموس باش نشوفها واش طابت كنقلبها. et il faut toujours surveiller quand vous le mettez. من بعد خرجناها من الفران هانتوما كيفاش كتولي. دابا خاص على الشمع ونقطع ونقول جويوز انيفرسير. دابا نوريكم كيفاش غادي كتجي من الفوق من الداخل بغيت نقول. هانتوما كيفاش كتجي رطبه فيها التفاح للداخل. ذوقوها قدامكم. جات زوينه، غتذوقوها وتقولوا لي شنو كيف جاتكم نتوما. واش جاتكم شحال؟ الا عجبتكم الفيديو ديروا واحد البوس وما تنساوناش بواحد الكومونتير زوين. N'oubliez pas un commentaire et si vous avez aimé cette vidéo là laissez un pouce bleu et à la prochaine la famille. Plus la famille.